Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Tikulandireni pano pakanema wa Hanif pane tikhairi kupatsirani to update ya nkhani yokhuza mlandu umene alipo pakati pa matimu aja a FOMO Ntopwa komanso ndithu aine amatimu amene pa nkhani yokhuza makamakazi imene amayembekezera kapena kuti amaganizira kuti pachitike chinyengo pakati pa masewero amene pakati pa timu ya FOMO komanso Ntopwa ndime yomaliza ya mpikisano uja wa mchigawo chakumwera pa Chingerezi amati Southern Region Football Association League imene imathandizidwa ndi company ya Processors ndi brand yotchedwa Thumbs Up. Dzina langa ndine Mphatso Nkhoma. Ndelero tili ku bwalo la milandu limene amati Darkon Hot mboma la Blantyre kumene akulunjika kwambiri kuti timve zokhuza makamaka nkhani imene kuti zikhale zikuyenda motani. Ndecha kumawaku tinabwera pano kumene tinaonanso ndithu mbali zonse zokhuzidwa kuphatikiza makamaka amene akuwaganizira kuti amafunitsitsa ndithu atachita chinyengo chimenechi kuti apangise masewero ampira amene kuti akomere mbali ina matimu aja a FOMO komanso Ntopwa. Ndi akuluakulu a timu imene ya Ntopwa adakadandaula ku bwalo makamaka polisi kumene anakawapeza akuluakulu amene a timu ya FOMO mothandizidwa ndi amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a timu imene ya FOMO komanso ndithu Mphatso Jika amene ndi mwini wake wa timu ya Bango All Stars, awira di banda amene ndi administrator wa timu imene ya Bango All Stars komanso ndithu Abire Severe ndi ochita malonda mu mzinda makamaka mboma la Mulanje kumene analinso mbali imodzi ya anthu amene amafuna kupanga influence pa Chingerezi kapena kuti kufuna kusintha zotsatira zimene zimasewero akhalepo. Ndi mawu anabwera ndithu ndo imira milandu yawo kubola milandu kuno koma anzathu akuboma anabwera mochedwerapo ndi ananyambuka kumapita chakumawako pamene aboma amene amafika kuno anamvanso kunena kuti akhala kudikira ndithu bwino lomwe kuti office amati ODPP amene akhale akunena bwinobwino kuti afufuze zotani kuti mlandu umene upitirirenso kupita chitsogolo. Ndi panopa chimene chichitika nchoti bwalo la milandu lapanga dijani kapena kuti lasunthanso mlandu umenewu kuti kufikira pa 1 April 2024 kumene nthambi zonse zokhuzidwa zibwerenso pano kuti adzamve bwinobwino kuti nkhani imene chitsogolo chake ndi chotani. Koma kufika pano tikambe pano kuti mlandu ausuntha kaye tsopano kupita kutsogolo ndipo akudikirira ndithu office ya ODPP kuti ndi imene ikhale kubwera ndi kafukufuku oyenerera kuti afufuza chani apeza chani kuti nkhani imene ipite chitsogolo. Tikumbukire pano kuti timu ya FOMO idapambana masewero amenewo ndipo yalowa mu TNM Super League tsopano ndipo ikhala kutumika mseason ya 2024 kamba kuti idagonjetsa timu ya Ntopwa kuzera mapinote. Koma nkhani iyi idakalibe mpaka lero timve kuti zinthu zake zikhale zikuyenda motani. Nde kafukufuku ina amene tapezanso ngati Hanifa TV zikumvekanso kuti mwina nkhani imene ikhoza kupitanso ndithu ku bunge ya Football Association Malawi kuti amene amakhala kuyang'anira masewero ampira amene mdziko muno mwina nawonso akhale akuyika mulomo wawo kapena ndi amene akhala kugamula nkhani imene kupita chitsogolo kuti mwina asakhalenso ku civil courts ngakhale kuti pali zachinyengo zimene akuganizira kuti zikhoza kuchitika zimenezi. Nde koma kwambiri zimene zikhale kumva bwino lomwe pa 1 April 2024 pamene bwalo la milandu adzabwera pano kudzamva mbali zonse ziwiri zimene aboma adzabweretsa mboni zawo kudzafotokozera bwino lomwe komanso ndithu amene akukana mulandu umenewu nawo sadzabweranso kudzakananso mbali yawo nkufotokozera ndi maloyers yawo kuti tidzamve chenicheni ndi chiti kupita chitsogolo. Ndikambe pano kuti mpira wathu kuno ku Malawi umayendetsedwa ndithu ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikiza bungwe la FAM komanso bungwe la Super League of Malawi komanso bungwe la mzigawo kumene kuchigawo chapakati chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto. Ndiye masewero amene akukhuza kwambiri chigawo chakumwera pamene matimu amene a Ntopwa FOMO akukhuzidwa ndi nkhani ngati imeneyi. Ndiye tibwere pano bwino lomwe nkukufotokozerani bwinobwino pa 1 April 2024 pamene tidzamve bwinobwino tsatanetsatane kuchokera ndithu kwa anthu onse okhuzidwa amene akhale akufotokoza pa nkhani imeneyi yokhuza mlandu umene wapakati pa timu ya FOMO komanso Ntopwa umene uli ku bwalo la milandu tsopano. Dzina langa ndine Mphatso Nkhoma pitiza ndikuonera kanema ameneyi wa Hanifa ndipo tibwere pano zonse zikapsa nkukufotokozerani bwino lomwe.